kwa anthu omwe ali ndi khungu la chialubino kuti azidzola. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Whiskes yapempha anthu akufuna kwabwino kuti azithandiza anthu ovutikitsitsa omwe amakhala m'matauni. Iwo apereka pempholi pomwe bungwe la Beautify Malawi Beam Trust limapereka thandizo kwa anthu ovutika pa bwalo la zamasewero la Nyasa ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Mwaitu modzi walemba ripoti ili. Nduna ya zachilengedwe yomwenso ndi phungu wa dera la Lilongwe City na Nkhaka Patricia Whiskes wayamikira bungwe la Beam Trust kamba kofikira anthu ovutika omwe amakhala m'madera m'matauni omwe nthawi zambiri amayiwalidwa polandira thandizo. Ndinothokoza kwambiri kwa First Lady wa dziko lino Professor Gertrude Muntalika komanso bungwe limene lila Beam chifukwa choganizira kuti akhoza kubwera kuno ku Nankhaka kuzatithandiza ndi vuto limene lila chakudya. Nankhaka ndi limodzi mwa madera amene avutika kwambiri ndi njala chaka chino. Inde muno ndi mtauni koma mtauni muno tili ndi magulu anthu osiyanasiyana, ena okuti odikirira nyumba za anthu, ena okuti akuvutika ngakhale pokhala pamene. Anthu amenewa ambiri mwa iwo sagwira ntchito, alibe mabizinesi okhazikika, kotero kuti umoyo wa tsiku ndi tsiku makamaka kumbali ya chakudya ukumavutirapo. Ndiye thandizo limeneli labwera mu nthawi yake mokuti mwapaderadera ine ngati MP wadera lino komanso mwalo mwa mafumu onse ndi anthu onse okhala muno mu Lilongwe City na Nkhaka ndifothokoza kwambiri ku bungwe la Beam. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Beautify Malawi Beam Trust Afane Kachale ati bungwe ili ndilodzipereka kuthandiza anthu ovutika mdziko muno posatengera dera lomwe amachokera. Atituma ndi mayi a fuko lino Professor Gertrude Muntalika amene chakhala chikwakhudza kuti anthu nthawi inoyo ndi anjala. Ndiyo popeza apatsidwa chakudya ichi anatituma kuti kagawire nkoni anzathu ku Nankhaka kuti nawonso athe kupeza chakudya. N'chifukwa chake mwationa kuti lerolo tafika kunoko. Ndipo a Joyce Ntalika ochokera ku dera la Dubai anayamika bungwe la Beam kamba kathandizoli. Inetu apa ndilosangalala kwambiri polandira thandizo limeneli. Malingana ndi mmene tikukhalira m'makomo muli mavuto akulu kwambiri. Tikadya lero chakudya ndi kuti pali masiku kuti tidye. Koma apapo tikwathokoza amayi athu a Gertrude kuti agwira ntchito yayikulu ndipo mtima umene wasasiye mokuti apapo ndithu tikadya masiku angapo tili pa mtendere. Anthu 500 ndiomwe alandira thandizoli lomwe ndi ufa, soya pieces ndi mchere. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. Sipikala wa nyumba ya malamulo mdziko muno Asamili Sulemani akambirana ndi akuluakulu a kampani zomwe sizaboma mchigawo chakumwera kuti magawo awiriwa azigwira ntchito limodzi. Malingana ndi a Sulemani, ndondomeko yotere ithandiza kulimbikitsa kuchita zinthu poyera komanso kutengera ntchito za nyumba ya malamulo kwa wanthu. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Poyankhula pa zokambiranazi, sipikala wa nyumba ya malamulo Asamia Suleiman anati pali magawo angapo omwe ofesi yawo ndi kampani zomwe sizaboma angagwirire ntchito limodzi pofuna kukweza umoyo wa Malawi. Iwo anati nyumba ya malamulo yatsegula khomo lake kuti anthu ochita malonda ndi magawo ena awafikire ndi kutula nkhawa zawo pa zamomwe malamulo ndi ndondomeko zina zaboma angazisinthire kuti zikhale zokomera anthu. Pamenepa iwo anatinso nyumba ya malamulo ipitiriza kuchita kafukufuku osiyanasiyana monga mwa malamulo ndipo azionetsetsa kuti izi zikufika pa mapeto pake oyenera. Mononga ndrama kupanga kafukufuku ndicho linga yoti ziwe kuti chinachitika ndi chani, chinalakwika ndi chani, ikonze kuti mawa sachitikeso. Makafukufuku onse akhachitika pa parliament palibe imene kafukufuku amene anafikapo kumapeto ndikubwera ndi report kuti ayi tapeza zakuti. Paja kuti nthawi zambiri kafukufuku amene uchi ngati nisakulakwisa ndi mmodzi yekha amene anachitika nthawi ya achaponda. Kafukufuku amene anachitika anapereka recommendation ndipo ambali akuboma anagwiritsa ntchito recommendation imene inachokera ku parliament. Koma after that palibenso kafukufuku wina amene tinafika naye kumapeto. Izi zikusonyezeratu kuti pena pake pali wina amayikapo chiphazi paja kuti mwina amaopa kuti chitatuluke kumene kuchimukhudza. Ndifake tonena kuti tikhale ndi independence, tizitha kuzimira patokha, kumapanga ziganizo mwatokha.
panopa ndikhoza kutsimikizirani kuti makafukufuku onse amene achitike mu cohort imeneyi pabwera maripoti ndipo Malawi aziwaziona zenizeni. mtsogoleri wa bungwe la kampani za malonda la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI a Wisely Phiri athokoza nyumba ya malamulo kamba ka chikonzerochi ndipo apempha kuti misonkhano yotere komanso kugwira ntchito limodzi kukhale kupitirira. Kukamba chilungamo akadi nkoyamba sinakhalepo ndi ma discussions a private sector ndi parliament monga mmene tapangira leroli takhala nawo timati ma PPD forums amene timakhala nawo ma government entities ena pamakhala Minister of Trade mmene timazakhala pansi kuyamba kukambirana pali ma issues ena koma kukamba ndi aku parliament a speaker ndi timu yawo akakankoyamba koma nzofunikanso kwambiri chifukwa kuti ife ngati private sector timanena kuti ndi engine ya economy amene timayendesa economy ndifeyo andi nthawi zambiri ngati ku parliament kumene makadusa malamulo ndengati malamulo akuti panga affect ifeyo timayenabe tizikhala ndi access yoti tikumakambirana kumakhala pansi kumaona kuti mbali ya ifeyo ndi mavuto anje iwo ngati mbali ya boma atakutithandiza somotani. A Suleiman analinso ndi misonkhano yotere ndi amalonda a mchigawo chapakati. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati ntchito za makono za makina a kompyuta zili ndi kuthekera kopititsa patsogolo chuma cha dziko lino ngati atazikhazikitsa m'madera onse omwe amatukula chuma cha dziko lino. Namalomba anena izi ku Lilongwe pomwe kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi anawayendera ku maofesi awo. Smart Charika ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa msonkhanowu Namalomba anapempha boma la Japan kuti lithandizire dziko lino kupititsa patsogolo ntchito za makono za makina a kompyuta ponena kuti zili ndi kuthekera kosintha kagwidwe ka ntchito mu nthambi zosiyanasiyana za boma komanso kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Malingana ndi Namalomba, boma la chipani cha Democratic Progressive pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Mutharika ndilodzipereka kuonetsetsa kuti nthambi zonse za boma zikugwiritsa ntchito njira za makono pa kagwidwe kawo ka ntchito ndipo iwo ati izi zithandizira kuthana ndi ena mwa mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Ndiye tinathokoza kuti mwakhala mukutithandiza koma timafuna kuti kutsogoloku popeza kuti dziko lidasintha kudabwera njira za makono njira zake tinozogwiritsa ntchito makompyuta. Ndiye timati tipemphe kuti mukamatithandiza kapena chituko china chilichonsecho musayiwaleko nkhani ya makompyuta zitithandizira kwambiri kuti zina zimene zimachitika katangale mwina amene amachitika pansewu kuchedwetsana kumene kumachitika mwina muzosiyanasiyana tikakamba za ku immigration anthu makayima pa line kumene kuja popanga malaisesi kumene anthu kumachedwa kumene kuja kumakhala nthawi asanandire asanathandizidwe zimenezi pamene kuyimitsidwa pamene paja kumapangira za chinyengo anthu kumapereka ndalama zimenezi chamwina mwake zidakasiya chifukwa chachani chifukwa chakuti tugwiritsa njira za makono. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi ati boma lawo ndilodzipereka pothandiza dziko lino m'magawo osiyanasiyana maka m'magawo ntchito za makono popititsa patsogolo chuma cha dziko la Malawi. Zokambira nazi ati zilimbikitsa ubale komanso kupititsa patsogolo ntchito za makono za makina a kompyuta pofuna kupititsa patsogolo ndi kukweza chuma cha dziko la Malawi. Smart Charika, MBC, Lilongwe. Bungwe la Anti-Corruption Bureau lati liyimitsa ma akaunti omwe analandira ndalama zokhudza kugulitsidwa kwa hotela ya Amaris. Ogwiritsira udindo wa mkulu wa bungweli Gabriel Chembezi wanena izi ku nyumba ya malamulo pomwe amayankha mafunso pa nkhani kuchokera ku komiti ya nyumba ya malamulo ya Public Accounts. Chembezi wati izi zithandizira kuteteza ndalama za anthu opuma pa ntchito. Chembezi akufotokoza zambiri. Kali panopa tifufuza ma directors Public Service Pension Fund Trust, tifufuza EMJ Consultants amene anapanga valuation komano tapeza umbonoti analibe mphamvu yopanga valuation imeneyo yomwe a fund anayidalira kwambiri. Nditufuna tuunikire kuti kodi chinapangisa zimenezo ndi chani. Komanso tifufuza mmodzi mwa akuluakulu kumeneku ku fund amene anali pakati pa transaction imeneyi
nthawi imene kufandiko kunalibe ma board members, chifukwa choti ndalama zimene zinaperekedwa zili pansi pa mulandu pakali pano, ndi kuti tizimitsa komanso tizilondoloza kuti no tithe kuzigwira podikirano kuti tipezeso ma findings ma investigations amene titapange. Ndipo Stephen Malondera ndi wapa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma. ACB idagonekera zaidi zochita zake, ndipo zimene zinatesa nkhawa kwa Malawi ambiri chifukwa adachilola chinthu chija kuchiona kuti icho chikupita, koma mpakana peza kuti chagulisidwa iwonso anali odabwa kuti ifenso tudabwa kuti zinthuzi zagulisidwa mwachangu motere. Ndiye zinthu ngati zimene zinatipasa zobetchera zambiri, koma tikusimikizireni kuti pokutha pa mkumano umenewu zambiri zimene tinganene kuti zikuoneka kuti zayamba kubala zipaso zonena kuti ACB yavomerezana ndi kugwirizana nayo komiti kuti pena ndi pena zidachitika mochita ngati kuyeyeka mochoncho avomereza kunena kuti ndipo kutisimikizira ngati nyumba ya malamulo kunena kuti kupita chitsogolo ayambenso kafukufuku wawo kuti adziwe kuti uyu adatani uyu adatani, ndipo apereka mndandanda wa anthu amene akuona kuti anthu amenewo akuyenera kuti afunyulule bwinobwino zakulankhula kwawo kumene anapanga mparliament kuti zimenezi zitithandize kupita chitsogolo ngati Malawi komanso ngati Public Accounts Committee pamene tikupanga chiganizo pakafukufuku wa mmene hotelo imeneyi idagulidwira ndi anzathu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Mutharika wabwerera kumudzi kuchokera mdziko la South Africa. Akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC atsimikiza kusankhidwa kwa Brian Banda kukhala mkulu wa bungweli, ndipo bungwe la Anti-Corruption Bureau lati limitsa ma akaunti omwe analandira ndalama zokhudza kugulitsidwa kwa hotela ya Amalis. Takulandiranso mu nkhani zathu. Akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC atsimikiza kusankhidwa kwa Brian Banda kukhala mkulu wa bungweli. Malinga ndi chikalata chomwe akuluakulu atulutsa lero, Banda akuyembekezeka kuyamba ntchito yawo lolemba likudzali pa 16 March 2026. Iwo alowa m'malo mwa Moses Chiwoni amene akhala akugwirizira udindowu kutsatira kuyimitsidwa pa ntchito kwa George Kasakula. Pakadali pano mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula pamodzi ndi mkulu wakale wa bungweli oona nkhani za chuma Jack Kamwachale awapatsa belo atakaonekera ku bwalo la milandu komwe mwazina awaziwitsa milandu yomwe akuyankha. Awiriwa akana milandu yonse. Akumbali ya boma apempha bwaloli kuti awapatse sabata zisanu ndi imodzi kuti athe kukonzekera mlanduwu. Tikupatsirani zambiri mu nkhani zathu zotsatira. Boma lati kulimbikitsa mgwirizano wa anthu ochita malonda kudzera pogwiritsa ntchito njira zonyamulira katundu pamadzi ndi njira imodzi yothandizira kuchepetsa mtengo wa mayendedwe komanso kuti katundu wa mdziko azipezeka m'misika yakunja. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri ndi yemwe yanena izi itayimira nduna ya zamtengatenga pamwambo wotsegulira msonkhanowu. Miriam Kaliza ali nzambiri. Anthu okhudzidwa ndi ntchito za mayendedwe apamadzi ochita malonda ndi ena ambiri akukumana ku Lilongwe kuti akambirane mmene angathandizikire pa malonda kugwiritsa ntchito njira zapamadzi. Boma lati mgwirizano mu gawo lakayendetsedwe ka malonda pamadzi ndi wofunikira kuti malonda aziyenda bwino komanso kuti mtengo ochitira malonda utsike. Polankhula pa msonkhanowu, nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri anati dziko la Malawi likuyang'ana njira zochepetsera mtengo wa mayendedwe omwe ndi waukulu kwambiri kuyerekeza ndi katundu amene amalowa mdziko muno. Ndunayi inatinso boma likugwira ntchito yolimbikitsa mayendedwe apanyanja ya Malawi komanso kukonza malamulo kuti malonda aziyenda bwino pakati pa mayiko omwe ali mu mgwirizanowu. Chofunikira kwambiri ngati dziko tione kuti njira zina zimene tingapange ndi zotani, monga kutsegula nyanja yathu cholinga choti katundu wambiri adzibwera. Chitsanzo ndingakupatseni ndi chakuti sitima imodzi imanyamula matanzi ambiri
kwa basi amene kuti sitima ija itsitsa ifunika matraki ambiri, matraki amene aja akugwiritsa ntchito mafuta, akugwiritsa ntchito misewu yathu, akupanga zotere, nchifukwa chake zimadulirapo. Ndiye titatsegula nyanja yathu mwina zitithandizirako kunena kuti tichepetse mtengo wa katundu wathu, ndiye kuti tikapanga katundu wathu pano nkupititsa kunja tikatha kugulitsako mopikisana ndi anzathu, chifukwa choti anzathu chimene amatipitilirira ndi chakuti katundu wawo amakhalapo otchipa, chifukwa choti mayendedwe yawo ndi osavuta akatunduyo. Mlembi wankulu mu bungwe la Maritime Organization for Eastern, Southern and Northern Africa, Akasimu Mpata, anati kulowa kwa Malawi mu bungweli kuthandiza kuti malamulo a dziko lino agwirizane ndi malamulo a pa dziko lonse okhudza kayendetsedwe ka sitima. Ampata ananenanso kuti pafupifupi 90% ya malonda pa dziko lonse amayendetsedwa kudzera pa madzi, koma mayiko ambiri ku Africa sachita nawo malonda awo. Nawo ochita malonda mdziko muno akuti ndondomeko itatsatidwa iwathandiza kuti adzipereka ndalama zochepa polandira kapenanso kutumiza katundu ku mayiko akunja. Arabitha Kapengule ndi mmodzi mwa ochita malonda awa. Mavuto omwe timamana nawo ndi mitengo makamaka ya mene amatipangira charge anthu ena, ndiwo yalike forward kuti awawa atipatsabe mitengo yabwino yobweretsa katundu wathu, komanso kuti katundu athu azifika yese bwinobwino. Fama peze kuti nthawi zina taitanisa katundu chamwina wina wasowa, so we are looking forward tukufuna awawa ndithu atithandizire kuti zonse fe business. Dziko la Malawi lalowa nawo mu bungwe la Maritime Organization for Eastern, Southern and Northern Africa ngati njira yolimbikitsa mgwirizano wa mayiko mukayendetsedwe ka malonda ndi mayendedwe apamadzi. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Konsolo ya Mberwa yachilimika kuyendera nkhalango ya Perekezi ndi cholinga choti anthu azitsatira malamulo atsopano a zankhalango omwe anakonzedwa mu 2025 ndi cholinga choteteza nkhalangoyi. Mmodzi mwa akuluakulu oona za nkhalango ku konsoloyi, Aden Ngoma, wati mwachitsanzo m'miyezi ya Januwale ndi Februwale chaka chino chokha amanga anthu 12 ndipo anthu 80 mwa anthuwa alandira kale zilango, pomwe ena akudikira kuti milandu yawo igamulidwe. Musasecheyo walemba ripoti ili. Malingana ndi Ngoma, malamulo akale anali ndi zofowoka zomwe zimalepheretsa ntchito yolimbana ndi anthu omwe amaononga zachilengedwe. Iwo ati pomwe malamulowa anakonzedwanso pali chiyembekezo kuti zinthu zisintha. Pakadali pano anthu 12 awamanga kale chiyambireni chaka chino. Anthu mnkhalango amalowa mukawapeza makhala ndi defense oti mina ndimangodosamo mnkhalango mucha. Ndi olata khauti analowa mnkhalango amaononga kumano kangumbiza kuti amangoyenda amene kuti ine ndibe mlandu inaliwonse. Ndi panopo boma la ikalamulo loti kulowa mnkhalango ndi mlanduso paoka. Ndi anthu amene ankatsawa lamulo limene loti afe tibe mlandu inaliwonse panopo ndi kuti tikawapeza kuti alowa mnkhalango azimangidwa. Choti lamulo laikidwa kuti kulowa mnkhalango yotetezedwa ndi mlandu. Ndi akalowa mnkhalango ndi kuti azimangidwa. Komanso ndi kuti lamuloso laoje loti kuotcha makala, kugwetsa mitengo, kupezeka ndi chida mnkhalango mucha ni milandu yokhayo yoti ndiyosaloledwa mnkhalango yotetezeka. Limodzi mwa mabungwe okhudzidwa ndi zachilengedwe mbomali la Luwawa Environmental Trust lati lipitiriza kuthandiza konsoloyi pa nkhani yoteteza komanso kuphunzitsa anthu, monga akufotokozera mkulu woyendetsa ntchito za bungweli Hastings Chikoko. Ntchito yathu kwambiri yoyambirira imakhala kupereka ulangizi kuti anthu adziwe kuyipa kwa kuononga zinthu zachilengedwe. Komanso tikaona kuti sizikutheka timathandizira boma kukhwimitsa malamulo amene anapangidwa ndi boma 2020 Amendment Act, Forestry Act, imene muli ndondomeko zambiri zosamalira kuteteza chilengedwe. Nkhalango ya Perekezi ku Mzimba ndi imodzi mwa nkhalango zomwe zili pa chiopsezo kamba kuti anthu ambiri amatentha makala mnkhalangoyi. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Bungwe lina la mdziko la Finland la League Sports and Development lati ntchito yomwe ikugwira pa skulu ya sekondari ya Goliath idzafalikira mskulu zina ngati ibale zipatso zabwino pa skuluyi. Mkulu wa bungweli Ali Koivu anena izi lachinayi pa skulu ya Goliath. Bungweli likugwiritsa ntchito masewero polimbikitsa ophunzira kukonda maphunziro awo ndipo likukonzanso mabwalo a masewero a mpira wa miyendo
wamanja komanso volleyball. Ntchitoyi akuyigwira mogwirizana ndi mabungwe a Malawi National Council of Sports komanso mpira m'mudzi mwathu. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku Ulaya la UEFA likuthandiza ntchitoyi ndi ndalama zokwana 40,000 euros. Mmodzi mwa oyimbira mpira wa miyendo mdziko muno, Ines Gumbo, akugwira nawo ntchitoyi. Timagwisa ntchito 1 zochitika ngati sports kuti anaja akamabwera azikhala kuti akupanga za masewera kenaka kukhala chani msukulu. Komanso timapangisa anaja kuti azikhala m'magulu, azipanga participate zofunikira pa zimene mphunzitsi wake aphunzitsa. Cholinga kuti anaja tikamauza kuti panganiza kuti zakuti anaja amapezeka kuti akukhala ngati akunyamuka akuphunziranso kuti akuzokhalanso goleri bwanji kwa zinzawo. Kuoneka kuti anawa ayilandira nkhani bwinobwino kwambiri chifukwa panopa akutha kufotokoza kuti iwo akapita akapanga mwakuti akapita ku sukulu akathandiza nzawo mwakuti akathandiza nzawo mwakuti moti panopa ena mpaka namanena kuti akufuna kuti akapita akayambise magulu oti azikathandiza zinzawo kuti at least azikhala ku sukulu ukakupanga sojani za masewera. Mmodzi mwa ophunzira pa sukuluyi, Flora Malota, wayamikira kufunika kwa maphunzirowa. Takhala kuphunzira mmene tingakhalira isogolero labwino kwa zinzathu. Kuti mwina tikapita ku nyumba kapena m'masukulu kodi tikhala isogolero labwino motani. Nzathu uja mwina wake walibwesera mavuto ake, tikuyeneka timvesere kenako mavuto aja tiyambe kuwasolva kuti kodi iweyo ungatani kuti ufike apa. Masewera amene angathandizire kuti ngati kuti iweyo masewera mpira ku sukulu kuno ukhoza kumabwera ndi focus ya kumpira komanso ku sukulu kuno ukhoza kumatani kumalimbikira kuti ndilimbikire mpira komanso ku sukulu kuno nditani na ndilimbikira ndiye zikhoza kupakisa kuti ku sukulu kuno azibwera daily osamajomba. Pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. President Mutharika wabwerera kumudzi kuchokera mdziko la South Africa. Akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe lowulutsa mawu la Malawi Broadcasting Corporation MBC atsimikiza kusankhidwa kwa Brian Banda kukhala mkulu wa bungweli. Ndipo bungwe la Anti-Corruption Bureau lati liyimitsa ma akaunti omwe analandira ndalama zokhudza kugulitsidwa kwa hotela ya Amalis. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, masana abwino. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages